Subscribe kanal YouTube Toba TV dan nyalakan loncengnya. Tinggalkan like dan komennya, jangan lupa di-share ya. Ari hatutubu Tentara Nasional Indonesia manang TNI di tanggal 5 bulan 10 dipasahat Korem 022 Pantai Timur do pangurupion tu angka halak na gale, songon tanda las ni roha dohot hamauliateon ni nasida. Marningot ari hatutubu i dipatupa Korem 022 Pantai Timur do ulaon na metmet di alaman ni Makorem 022 Pantai Timur na adong di Jalan Asahan, Kecamatan Siantar, Kabupaten Simalungun, di ari Selasa tanggal 5 manogot. Songon partanda las ni roha dohot hamauliateon dipasahat nasida do pangurupion tu angka halak gabe. Ditagam do pangurupion na so apala sadia godang i boi gabe sipalas roha tu angka masarakat na dapotan pangurupion. Dalam rangka memperingati TNI tanggal 5 Oktober 2021 ini, Korem beserta seluruh jajaran didukung oleh seluruh pemerintah kota maupun kabupaten serta stakeholder lain itu memeriahkan peringatan HUT TNI ke-76 ini dengan berbagai kegiatan. Di samping itu, kita juga melaksanakan bakti sosial. Ya, yang pertama, kita memberikan paket bansos sembako sebanyak 1.000 paket. Ini akan kita berikan kepada yayasan-yayasan maupun panti asuhan yatim piatu serta masyarakat yang membutuhkan bantuan di wilayah khususnya Kabupaten Simalungun dan Kota Siantar. Di ulaon sadari i ro do Wali Kota Pematang Siantar Amang Hefriansyah Nur laho pasahat hata las ni roha dohot hamauliateon di ari hatutubu ni TNI. Kita menyadari bahwa sinergisitas yang selama ini dijalin antara TNI dan pemerintah Kota Pematang Siantar cukup baik. Ya, kerjasama kita TNI untuk lebih mendekatkan kepada masyarakat. Kemudian belakangan ini kita mengalami pandemi, khususnya Pematang Siantar pernah mengalami level PPKM level 4, sehingga support oleh TNI Polri cukup kami rasakan, ya, terhadap pendisiplinan masyarakat. Didok nasida nunga apala godang angka na uli na denggan na diulahon ni tentara tu bangso on lumobi di masa ni mara Covid-19 on. Sian Siantar, Toba TV mambaritahon. Saksikan program Toba TV dan live streaming Toba News di channel YouTube Toba TV. Jangan lupa follow sosial media kami untuk info terupdate atau kunjungi website kami di www.tobatv.com.